Un centre de formation est un complexe appartenant à un club de football professionnel où les jeunes catégories sont formées afin d'intégrer l'équipe première. À Dzair Web TV, nous avons mené l'enquête au sein de deux clubs formateurs de l'Algérois afin de connaître les réalités du terrain. Le complexe du Chabab Riyadi Belouizdad se trouvant à Kharrouba est tout simplement dans un état insalubre. Les jeunes catégories souffrent. رغم الامكانيات ما كاش الدوش، ما كاش الماء سخون، ما كاش les vestiaires موسخين، ما كاش وين نبدلو، mais هكذاك المجهودات تاعنا رانا premiers ونجو نحبو نجو نونطرينيو. بصح كان يكون عندنا stade tartan والامكانيات اكثر ولا نزيدو نكونو نحبو نزيدو نمدو اكثر من الطاقه تاعنا. في l'âge ديالك راهو يتمتع، راهو خير منك، راهو يونطريني تما يجي défouler يونطريني، انت راك تجي تتعب وتميزر. الاداء تاعنا ينقص ما في الميدان، ما نلعبوش كما الفرق الاخرى. فرق واحد اخرين يونطرينو في ملعب مليح tartan، حنا نونطرينو في التيف، نهار تكون شتا ما نونطرينوش، سمانه complète des fois نونطرينو مره واحده برك. Qui sont les responsables? La réponse تاع الحاله هذه، la réponse تاعها ماهيش عندي، راهي عند المسؤولين وهما راهم واعيين وادرى بها. نطلبوا ان شاء الله من les responsables يكونوا يبعدوا شويه النظره على les seniors ويشوفوا شويه les jeunes، خاطر حنا هو المستقبل تاعهم. Back of me. This ain't football. Why the fuck they tryna tackle me? Really? I peep into